إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. E bann ki ena iman, ena enn veritab taqwa pou Allah, e napa mor exsepte kom bann mizilman. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. E bann dimoun, ena taqwa pou zot Rab, selwi ki finn kre zot depi enn sel nafs, depi Adam alayhis salam. وخلق منها زوجها. E depi sa nafs la, depi Adam alayhis salam, li finn kre so lepouz, Hawa alayhas salam. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. E depi le de, li finn kre boukou misie e boukou madam. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Ena taqwa pou Allah, selwi ki zot servi so nom dan bann demann e bann tranzaksion ant zot, e prezerv relasion familial. إن الله كان عليكم رقيبا. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala pe obzerv zot bien. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. E bann ki ena iman, ena taqwa pou Allah, e dir bann parol ki zis. يصلح لكم أعمالكم. Allah pou amelior zot bann aksion. ويغفر لكم ذنوبكم. E li pou pardonn zot bann pese. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Selwi ki obeir Allah e so mesaze, Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alor sertennman, li finn fer enn gran sikse. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله, sertennman parol ki pli vre, se le livre d'Allah, Al-Qur'an, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, meyer gidans se gidans di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, وشر الأمور محدثاتها. Bann kiksoz ki pli pir, se bann nouvote dan din, وكل محدثة بدعة. Tou bann nouvote dan din se bann inovasion. وكل بدعة ضلالة. Tou inovasion se legarman. وكل ضلالة في النار. Tou legarman amenn ver dife lanfer. Allah subhanahu wa ta'ala dir, ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Answit, zot pou et kestione sa zour la, vedir le jour du Qiyama, konsernan an-na'im, konsernan faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor zot. Bann mufassirin, zot explike ki vedir an-na'im, ena ki zot explik li par bann lexanp, e ena bann mufassirin ki zot donn enn explikasion pli zeneral. Parmi ladan, Imam At-Tabari, rahimahullah, li dir ki an-na'im, se tou bann bienfe, ki li swa dan lasante enn dimoun, dan so rises, dan so iman, oubien dan so lavi kotidienn, tou bann bienfe, tou bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala verse lor enn dimoun, Allah pou kestionn nou lor sa bann faver la, le jour du Qiyama. Kouma nou servi sa, ki nou fer avek sa, nou pou et kestione le jour du Qiyama. Frer an Islam, ser an Islam, enn de bann pli gran teknolozi, enn de bann petet pli gran bienfe, depandan kouma nou servi li, ki limanite finn gagne, se lakominikasion, teknolozi modern konsernan lakominikasion, internet, rezo sosial, portab, et cetera, et cetera. Personn pa kapav dir ki sa teknolozi la pa finn ed dimoun an term fasilite ki enn dimoun ena pou kominik avek enn lot dimoun, an term akse a fasilite ki enn dimoun ena pou gagn akse a ledikasion, a formasion, li kapav ledikasion din, oubien dan ninport ki domenn azordi, konsernan dunya, konsernan din, fasilite ki enn dimoun gagne pou gagn akse a sa ledikasion la. Silatur rahim, prezerv relasion familial. Alepok, kan enn dimoun, kan enn zanfan al aprann deor, li bizin ekrir let so paran. Li bizin ekrir let so paran, enn let ki pran apepre enn mwa pou ariv kot so paran, answit paran la reponn li. Dousma, dousma, li gagn telefonn, li gagn portab, ziska ki azordi, a la minit, a la segonn, non selman lor telefonn, me video call. Bann gran biznes, video conferencing. Enn dimoun dan so salon azordi, li vwayaz atraver lemond. Li vwayaz atraver lemond, li aprann, li gete, li pas komann, so lartik rantre, pa neseser li vwayaze fizikman pou al dan bann diferan landrwa. Tousala, frer an Islam, ser an Islam, se bann bienfe, bann lavantaz ki dimoun gagne avek rezo sosial, avek sa teknolozi la, avek kominikasion. E Allah subhanahu wa ta'ala pou poz nou kestion, kouma eski nou finn servi sa teknolozi la, sa faver la? Sertin bann istorien, zot elabor bann rezon ki fer sa oummat la, apre ki pandan plis ki 1000 bann ane, li ti pe lead limanite, se li ki ti alatet de tou bann devlopman siantifik, tou bann devlopman sosial, tou bann devlopman konsernan direksion enn pei, sa oummat la, li ti toultan leader. Me ki'nn arive se dernie 200, 300 bann ane, kot Lerop, kot Lwes, inn vinn odesi de la kominote mizilmann, e bann mizilman finn retourn an aryer. Ena plizier bann rezon ki bann savan finn elabore. Enn parmi ladan, ti ariv enn lepok, loumma inn devlop enn sertenn letarzi an se ki konsern ledikasion. An se ki konsern sirtou ledikasion islamik. Ena bann savan, zot finn ekrir bann rezime. Bann rezime, par exanp, lor fiqh, par exanp, lor aqida. Bann rezime bien sinp pou ki lamas konn seki li bizin kone konsernan so din. Enn lot group bann savan inn vini, zot finn explik sa bann rezime la. Enn lot group finn vini, finn elarzi sa explikasion la, inn fer li vinn bann ansiklopedi. Answit, enn lot group savan inn vini, inn fer enn rezime de sa ansiklopedi la. E finalman, tou finn tourn otour enn sel kiksoz. Ziska ki ariv enn lepok kan koumans ena robine, kan koumans ena robine, bann savan, zot diverze, eski gagn drwa fer wouzou avek sa delo ki koul depi dan robine la oubien non? Kan finn ena linprimri, kan finn ena linprimri, bann savan finn diverze, eski gagn drwa servi linprimri pou inprim bann liv, kouma Koran, kouma bann liv tafsir e osi bann lezot liv, oubien se enn teknolozi eropeen ki alie, li pa alie a Lislam, se enn teknolozi ki lemond mizilman pa finn temwagne, alor nou bizin toultan res lwin avek sa. Parey kouma dan lapeninsil Larabi, dan lezane 1800, ena 1800, 1900 plito, ena bann savan ti pe dir ki kouran, loto, et cetera, se bann teknolozi ki pa mizilman, donk nou pa gagn drwa servi. Rezilta, kan linprimri finn paret, e lemond mizilman, parski nou ti dan letarzi sa lepok la, an se ki sazi ijtihad, an se ki sazi klervwayans e prevwayans, lemond mizilman finn fer 200 bann ane retar. Apre 200 an, 200 an apre dekouvert linprimri, ki sa bann teknolozi la finn rant dan lemond mizilman, e antretan, bann Eropeen, e bann Eropeen, seki extraordiner ladan, zot finn aprann depi bann mizilman dan Andalous, dan Lespagn, dan Maghreb, dan Lafrik di Nor, zot finn aprann depi bann mizilman, answit zot finn al devlop teknolozi la, e kan sa retourn ver bann mizilman, bann mizilman dir non, sa sorti depi bann koufar, nou pa pou nou pa prese pou aksepte li, e rezilta, bann mizilman finn retrouv zot 200 bann ane an retar. Konbien ledikasion, konbien liv finn inprime, finn partaze dan Lerop, e bann mizilman, zot ankor dan enn sistem tradisionel. Atansion ki nou res alekar dan bann nouvo teknolozi ki pe amene, atansion ki nou res alekar, nou fer ankor plis retar. E sa retar la, se pa parski bann mizilman zot feb, se pa parski bann mizilman zot mwin intelizan ki bann koufar. Okontrer, dan plizier bann domenn, bann siantifik ki pe lead, bann nimero 1, se bann mizilman. Se bann mizilman, sirtou ki dan lemond finn temwagne ki kan enn dimoun li aprann Koran par ker, li ena Koran par ker, li pe bizin aprann, li pe bizin revize, sa trenn so lespri dan ninport ki domenn ki li rantre, li perfeksionn li, li vinn parmi bann meyer. Me selman, sa teknolozi internet, rezo sosial, kan li vinn avek so bann lavantaz ki nou mansione, li vinn osi avek enn seri bann dezavantaz. Enn seri bann mefe ki so linpak, si nou pa kontrol li kouma bizin, li fer nou boukou, boukou ditor, li fer lindividi, li fer lafami, li fer lasosiete boukou ditor. Parmi ladan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh." De faver ki boukou dimoun gagn anbete avek sa, vedir pa konn servi li. Sitan inn ale an abondans, pa konn so valer, bonn sante e letan lib. Bonn sante e letan lib. Konbien tan, frer an Islam, ser an Islam, nou pase lor rezo sosial pou fer bann kiksoz ki initil? Nou pa trouv letan la pase, kan inn fini taye 2 zertan mo asize la. Ki mo ti kapav fer pandan sa 2 zertan? Konbien ayat Koran mo ti kapav aprann par ker? Konbien leson mo ti kapav ekoute? Konbien liv mo ti kapav, pa enn liv mo ti kapav lir, ki li enn liv lor Lislam, oubien enn liv lor bann size akademik, oubien enn liv lor travay ki mo fer, mo profesion, mo ti kapav amelior momem. Me selman, mo perdi letan lor rezo sosial. Koumsa mem. Kan enn dimoun li avek sa toulezour, sak moman li avek sa, li devlop enn adiksion. Li devlop enn adiksion parey kouma enn dimoun li adik avek ladrog, avek labwason alkolik, avek lapornografi, avek jeu du hasard, koumsa mem enn dimoun li adik avek so portab. Li adik avek rezo sosial. Frer an Islam, ser an Islam, normalman dan lekol, nou anpes bann zanfan servi portab dan lekol. E si nou gagn zanfan pe servi portab, nou pe koz Kolez Doha, nou konfiske portab la, so paran bizin vinn servi portab la. Ena bann rezon ki fer ladministrasion vinn avek enn lalwa parey. Ena bann zanfan, kan enn profeser inn konfiske so portab, li dir, "Misie, bat mwa. Misie, donn mwa detention restriction, pa sezi mo portab, misie." Kouma dir, pou li la, pou li viv sa lapremidi la, ziska demin so paran vinn lekol pran so portab, enn kosmar pou li. Li pa pou kapav pas sa moman la la, sa lapremidi la, sa lanwit la, san so portab. Li vinn absoliman, frer an Islam, ser an Islam, li vinn absoliman, kouma dir, enn droger, li pe bizin so ladrog aster la la. Sa nivo la li vini. Enn kiksoz ki inkrwayab, me enn kiksoz ki nou temwagn li avek nou bann zenn. Nou temwagn li avek nou bann zenn. Parski enn dimoun li devlop sa adiksion la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون." Eski zot pa trouv bann ki finn pran zot hawa, zot pasion, zot dezir kom Bondie? Ki vedir, enn dimoun li pran so pasion, so dezir kom Bondie? Nou fini avek sentiman. Kan enn dimoun inn ariv sa sitiasion la, kan li pran so pasion, so dezir kom Bondie, Allah subhanahu wa ta'ala egar li, klerman Allah egar li, e Allah Ta'ala met sele lor so zorey e lor so leker, Allah Ta'ala kouver so lizie, li pa trouv laverite, li pa tann laverite, li pa reflesi de seki li pe fer, li pa realize ki li pe pran semin ki pe amenn li ver laperdision, li pa realiz tousala, e Allah subhanahu wa ta'ala dir, kisannla pou gid li apar Allah, eski zot pa reflesi? أفرأيت من اتخذ إلهه هواه. Eski to pa trouv selwi ki finn pran so dezir kom Bondie? Al-hawa, li sorti depi, oubien ena de signifikasion al-hawa. Premierman, al-hawa, se enn lespas vid. E dezieman, al-hawa vedir enn kiksoz ki pe desann, enn kiksoz ki pe tonbe. E kan enn dimoun li swiv so hawa, se enn dimoun ki li pe amenn limem ver ladestriksion, li pe desann, e li pe amenn limem ver enn kiksoz ki vid, ki pena okenn benefis, pena okenn fri pou li, ni konsernan so dunya, ni konsernan so axira. Qatada, rahimahullah, li dir, أفرأيت من اتخذ إلهه هواه. Ki vedir enn dimoun li pran so dezir, so pasion kom Bondie? لا يهوي شيئا إلا ركبه. Enn dimoun ki pran so dezir kom Bondie, se enn dimoun ki ninport ki kiksoz ki li oule, li fer li, san ki li pran konsiderasion, eski sa kiksoz la li bon pou mwa, pou mo lasante, li bon oubien pa bon? Eski mo pe detrir momem avek sa oubien non? Eski mo pe bafwe hak bann lezot dimoun otour de mwa oubien non? Eski mo pe dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala oubien non? Mo pa pran tousala an konsiderasion, mwa. Mo hawa dir mwa fime, wi, mo pou fime. Mo pe fer mwa ditor, pa fer nanye, mo pou swiv mo hawa. Mo pe dezobeir Allah, pa fer nanye, mo pou swiv mo hawa. Mo hawa dir mwa get kiksoz ki haram, wi, mo pou get haram. Eski mo pe detrir mwa? Wi, me mo pou swiv mo hawa. Eski mo pe dezobeir Allah? Wi, mo pou swiv mo hawa. Mo hawa dir mwa trap portab. Mo hawa dir mwa rant lor rezo sosial. Eski mo pe fer mwa ditor? Wi, ena boukou, boukou dezavantaz. Parmi ladan nou mansionn enn de. Eski mo pe dezobeir Allah? Kapav mo pe get kiksoz haram, mo pe tann kiksoz haram, me selman mo pa kapav reste san sa. Mo dezir sa, mo pasion sa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah li dir, وصاحب الهوى يعنيه الهوى ويصمه. Sa dimoun ki swiv so dezir la, so dezir fer li vinn aveg, fer li vinn mie. فلا يستحضر ما لله ورسوله في الأمر ولا يطلبه. Li pa realiz seki Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir konsernan sa kiksoz la. E li pa al rode ki Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir konsernan sa kiksoz la. ولا يرضى لرضا الله ورسوله. Li pa kontan, li pa satisfe avek sa ki Allah ek so Rasoul finn satisfe. ولا يغضب لغضب الله ورسوله. Li pa ankoler avek seki Allah ek so Rasoul finn ankoler. بل يرضى إذا حصل ما يرضاه بهواه. So satisfaksion kan li finn satisfer limem avek so dezir. ويغضب إذا حصل ما يغضب له بهواه. E kan li ankoler, kan li pa gagn seki so dezir pe dimande, lerla li ankoler. Frer an Islam, ser an Islam, parmi bann sign ki enn dimoun li finn adikt avek portab, avek rezo sosial, premie kiksoz ki dimoun la fer kan li leve lematin, premie kiksoz ki dimoun la fer, li al rod so portab. Premie kiksoz ki li fer, kouma li leve, swa toutswit kouma so lizie ouver, li trap lor li limem, oubien anba so lorye, parski li dormi ar portab la. Oubien, si enn dimoun ki ena enn tipe iman dan li, li pou lir so dua, so zikr avan, answit portab. Premie kiksoz, portab. Pa vedir li pe rod portab pou tegn alarm, non. Li rod so portab, li rant lor WhatsApp, li rant lor Facebook, li rant lor Instagram, li rant lor Snapchat pou gete ki bann latest news, et cetera. Deziem, enn dimoun ki, a tou moman, li santi le bezwin pou pran so portab. Li gagn notification, li gagn mesaz, li gagn sonri, pa'nn gagne, li rant dan masjid, trap so portab. Li sorti dan masjid, premie zafer, trap portab. Li rant dan loto, trap portab. Li rant dan magazin, trap portab. Tou kiksoz ki li fer, li santi sa dezir pou trap portab. Trwaziem, Mo portab inn ariv 15% batri, get sa problem lor mwa la. Li koumans panike, parski so batri pe al plat. Katriem, li kapav pe koze avek enn dimoun. Li kapav inn angaz li dan enn reynion avek lafami, et cetera. Portab la res dan so lame. A tou ler li perdi enn kout dan konversasion, li pe chek portab. Sinkiem, enn dimoun ki so portab kapav avek li, oubien portab la pa avek li. Selman portab la, mem si avek li, trankil, li santi portab la pe vibre. Mem portab la pa avek li, li santi vibrasion, parski so lekor inn fini vinn dan enn fason, inn fini abitie li dan enn fason ki dimoun la kontan kan li gagn sa. Ena dimoun, frer an Islam, ser an Islam, zot portab pa avek zot, me selman sitan zot adik avek portab, zot santi enn vibrasion kot portab la abitie. Bann sign emosionel, psikolozik, enn dimoun ki, kan li pena wifi, oubien so portab pa avek li, li koumans devlop bann sign dansiete, li koumans gagn traka. Oubien enn dimoun ki, kan li pran so portab, enn zanfan, enn zenes, kan li pran so portab, paran la inn blok portab avek li, li koumans irite, li koumans ankoler. Enn dimoun ki, a sak fwa ki li dir non, to kone, mo pou arete, selman li resite. Mo pou arete, li resite. Donk, tousala, se bann sign, se bann sign ki enn dimoun li finn adik avek rezo sosial, avek portab. E pli gran krim ki enn paran kapav fer pou so zanfan, e se enn kiksoz ki nou tou nou trouve sa. Nou tou nou trouve sa. Rant dan enn maryaz, enn walima, dimoun pe manze atab. Get sa zanfan, lontan, lontan, vedir kelke zane de sela, nou ti pe dir enn zanfan 5 an, 6 an. Get sa zanfan 2 an, 2 an, li pa kapav manz par limem. Oubien avan 2 an, paran la bizin met so portab lor latab. Zanfan la pe get portab, oubien zanfan la so portab, paran la so portab dan zanfan la so lame. Paran la so portab dan zanfan la so lame, pou zanfan la kapav manze. E paran la, portab la, pou paran la, li dir, to kone, mo pena kontrol, pa kapav. Portab la, pou paran la, li pa kapav. Sa mem pli gran krim sa, frer an Islam, ser an Islam. Mwa, mo'nn deza trouve dan enn maryaz, de zanfan, 5 an, 6 an. Paran inn kit portab avek zot, dan maryaz, zot pe manze, ki zot pe gete lor sa portab la? Enn misie pe raz bann seve anba so lebra. Sa pe zwe lor portab la, zot pe gete, zot pe manze. Sa mem pli gran krim, kifer? Parski kan mo donn mo zanfan enn portab avek akse a internet, an realite, mo ouver lemond pou gagn akse a mo zanfan. Kan mo dir mo ouver lemond, ena bann bon dimoun gagn akse a zanfan la, ena osi bann psikopat, bann pedofil, bann malad mantal ki gagn akse a sa zanfan. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Frer an Islam, ser an Islam. Parmi bann dezavantaz ankor, oubien bann mefe ki akonpagn enn adiksion a rezo sosial, a portab, bann problem de sante. Bann problem de sante ki enn dimoun fer fas kan enn zourne li lor la, so vizion, so lizie, so bann ner dan so likou, dan so ledo, et cetera, et cetera. Parmi bann dezavantaz ankor ki enn dimoun oubien enn sosiete fer fas kan li ena akse lib a internet, a portab, se, parey kouma nou dir, fasilite ki enn dimoun gagne zordi pou li aprann, ki li swa konsernan din oubien konsernan ninport ki domenn. Konsernan din, par exanp, li inposib pou enn dimoun azordi, li rant lor internet, li pa gagn enn leson lor ninport ki liv klasik de bann savan, de bann oulama. Lor internet. Libreri. Bann libreri ki normalman ena par milie de volim, bizin bann gran batiman pou akomod sa libreri la, zordi, lor portab, lor portab, lor nou bout ledwa, nou gagn par milie de milie de milie de volim, bann liv klasik ki bann savan finn ekrir ki kelke dizenn dane de sela, amwins enn dimoun vwayaze, li ti inposib pou ena akse a sa bann liv la. Me azordi, Se enn de bann gran lavantaz ki ena avek sa teknolozi la. Parey koumsa, oubien lekontrer de sa osi, nou ena tou bann shubuhat, tou bann dout ki bann lennmi Lislam propaze lor Lislam, avek mem fasilite, sa bann dout la pe rant dan nou lakaz. Sa bann dout la pe rant lor nou rezo sosial, lor nou portab, laptop, computer. Bann shahawat, bann dezir, bann pasion, bann dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, variete e kantite, nou gagn akse osi fasilman avek sa bann dezobeisans la. Imazinn enn zenn dan lezane 80, 90, kan li ena pou get enn haram, ki kantite zefor li bizin fer pou resi get sa haram? Imazinn zordi, kan nou pe donn sa portab la enn zenes, avek enn akse inkontrole lor internet, haram la dan so pos, haram la avan li al dormi, e sa ki pli tris ladan, ena paran pa mem pran lapenn pou al dimann enn profesionel, enn dimoun ki konpran enn tipe teknolozi, pou dimann li enn tipe, me kouma nou kapav servi sa, ki vedir sa? Pa mem pran lapenn, pran portab la, zanfan la anbet li, e seki pli tris, ena paran, li kone so zanfan pe anbet li. Selman li osi parey, li ena so trankilite ki li anvi gagne avek so portab, me ale, pa kas latet twa. Fer seki to anvi, mo fer seki mo anvi. Parmi bann dezavantaz ankor kan nou ena akse, seki ninport ki dimoun koz lor ninport ki size. Inkrwayab. Nou vinn enn oumma, frer an Islam, ser an Islam, enn oumma palab. Ninport ki dimoun, li pa konpran ki pe deroule. Li koz lor ninport ki size. E li anval tou kiksoz, li rakont tou kiksoz. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kafa bil mar'i kadiban an yuhadditha bi kulli ma sami'a." Hadith trouv dan Muslim. Li sifi ki enn dimoun, li koz tou seki li tande, san ki li filtre li, san ki li verifie informasion, tou seki li tande, li koze, sa dimoun la vinn enn manter. Mem seki li pe dir la vre. Me si li pa finn pas par sa adab islamiya, ki vedir sa? Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. E bann ki ena iman, kan enn fasik inn vini avek enn informasion, rod laverite, verifie informasion la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm." Napa koz bann kiksoz ki to pa kone. Napa koz bann kiksoz ki to pa kone. Inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sertennman, to zorey, to lizie, to leker, tousala to ena pou al rann kont opre d'Allah subhanahu wa ta'ala pou sa. Tousala. Enn foto inn paret, mo met enn komanter. Mem mo kasiet deryer profil anonim. Sa dimoun ki mo pe vize la, li pa konn mwa li. Me Allah subhanahu wa ta'ala kone. E mo ena pou al rann kont avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ena bann dimoun pou vini le zour du Qiyama avek montagn namaz, montagn zakat, bann gran pilie de Lislam. Me selman, li finn fer riba sannla. Li finn kokin ar sannla. Li finn bat sannla. Li finn met tas lor sannla. Le zour du Qiyama, pou pran tou so bann bon aksion, so montagn namaz, so montagn roza, so montagn zakat, pou donn sa dimoun ki li bafwe so hak la, e kan tou so bann bon aksion fini, pran move aksion de sa dimoun la, pou met lor so kont. Enn fwa, enn de bann imam, li tann dir ki ena enn lot imam pe fer so riba. Ki li fer? Li pran enn plato tam, enn plato bann gato, li al donn li kado. Ki fer? Ki fer? Parski kan enn dimoun pe koz ou koze, li pe donn ou dividend pou zour Qiyama. Li parey kouma enn biznes, ou investi ladan, ou pena pou al travay, toule lafin di mwa, dividend, toule lane, dividend pe rantre. Me exakteman. Sa la, enn biznes, ou pa investi, dividend pe rantre. Frer an Islam, ser an Islam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith Imam Bukhari, "Inna al-abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah, la yulqi laha balan." Enn serviter, li koz enn koze, san ki li port atansion. Selman se enn koze ki Allah finn satisfe avek sa. "Yarfa'uhu Allahu biha darajat." Allah lev li par bann plizier degre dan Jannah. "Wa inna al-abda la yatakallamu bil kalimati min sakhatillah." E enn serviter, li koz enn koze ki provok koler Allah. "La yulqi laha bala." Li pa port atansion, li pa kas latet avek sa. "Yahwi biha fi jahannam." atraver sa, li degringole dan lanfer. Hadith ki trouv dan Bukhari. E nou bizin konsian ki, parey kouma ena enn lager fizik, militer, ant mizilman e koufar, ena enn pli gran lager ki sa, enn lager ideolozik. Enn lager pou kontrol naratif, kisannla so version de fe ki pou propaze, ki dimoun pou aksepte. Li drol, frer an Islam, ser an Islam. Get la dan Lostrali, finn ena enn tiri, de dimoun finn touy apepre enn kinzenn de personn. Ki'nn arive exakteman? Kisannla kone ki'nn arive exakteman? Kisannla deryer sa? Ena bann fim ki zour kiyama ki nou pa kone kisannla direkter, kisannla akter, kisannla kont. Me se enn krim. Lemond antie finn revolte, enn barbari. Me ki pe arive dan Gaza, dan West Bank, toulezour, ki pe arive? Kot lemond ete? Donk, ena enn lager pou kontrol sa naratif la. E seki pli degoutan, kan nou trouv bann ki sipozeman ena konesans, zot vinn lor mimbar, zot vinn dan masjid, pou vinn dir, par exanp, ki Hamas pe servi bann sivil kom human shield. So prev ki ete, lapres Zwif dan Izrael pe dir. Donk, ninport ki informasion ki vinn ver nou, nou bizin verifie. Nou bizin verifie. Eski se enn informasion ki kredib, ki bon, ki fiab? Si nou pa pe kapav verifie informasion la, ki pou avans nou pou nou partaz li? Ki kiksoz pou avans nou pou nou partaz li? ولا تقف ما ليس لك به علم, napa koz kiksoz ki to pena konesans. E anfin, frer an Islam, ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn gran lord dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala dir, إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. O Allah, ed bann moujahidin ki pe lager atraver lemond pou lev kalima la ilaha illallah. O Allah, ed bann moujahidin ki pe lager pou defann lavi, loner, rises de bann mizilman. O Allah, detrir lennmi bann mizilman, ninport kot sa zot ete. O Allah, detrir Izrael e tou bann pei ki pe siporte direkteman oubien indirekteman. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.